Аӡы, алашара, амҩа. Ақыҭанхацәа рзы ихадоу абарҭ роуп рҳәоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ԥшьаԥ ақыҭанхацәа афымца цәаҳәақәеи аӡымҩангага ҿыцқәеи уажәааигәа ирзыҟарҵахьан. Иахьа 4 километраки 300 метри иҟоу Имам-Шамиль имҩаҿы акаҭран ҿыц ақәҵара иаҿуп. 2 километрак инареиҳаны Ԥшьаԥ Аладатәи ахәҭаҿы акаҭран ықәҵаны иалгахьеит. Ари амҩаҿы игылоуп иара убас Ԥшьаԥтәи абжьаратә аԥсуа школгьы. Амш цәгьақәа раан ашкол хәыҷқәа ирцәыцәгьан аӡы зныз ари амҩала аныҟәара. Иҳәатәуп ашкол ашҭаҿгьы акаҭран ықәҵаны амҩахәасҭақәа шалыргаз. Ҳхәыҷқәа ашкол ахь шьапымҟьашьыкәан ицоит, агород ахь уцозаргьы цқьаны уцоит. Ҳамҩа ҟьалеит, абра атрансформатор ҿыц абра игылоуп, иҵегь аԥхьаҟагьы иҳахәап. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳаиҳабыра, даара иаҳхаҵгылеит. Анкьа ара амашьына бжьалара ирҭахӡамызт, мчыла уиҳәон, мамзар ара ҿаасҭан, иаша шәҳәозар, амҩақәа ааӡамызт. Уахынлагьы узныҟәомызт, уҭаҳауан. Шықәса 25 иаҳауп, иаҳзыҟаҵомызт. Иманшәалахеит, иҟаҵахеит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит идуӡӡан, ажәлар абзиара алыжәгааит, аманшәалара алыжәгааит. Иахьа ишыжәбо еиԥш, ҳагәаҳәара наӡеит. Иашазын, уаанӡа иҳамаз амҩа аха ӷәӷәа аман, угәы иахәаратәы иҟамызт, аха абри зныкымкәа-ҩынтәымкәагьы арзаҳалқәа ҩны аҳәынҭқарра ахадарахь ҳадҵаалахьан. Абра Ԥшьаԥа ақыҭа ауааԥсыра анхацәа рыхьӡала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ақыҭа аҩадатәи ахәҭаҿы акаҭран ықәырҵаанӡа аӡы ацарҭа аҭаразы амҩаду наҟ-ааҟ ажрақәа алгара иаҿуп. Иахьа хымшуп атехника ҷыда аус ауеижьҭеи. Аусурақәа жәбоит, абри еиҿкааны, нас ара абалласт ықәыԥсатәуп, ирӷәӷәатәуп, арӷәӷәага аҭыԥқәа ыҟоуп, дара аҭаҭарақәа ахьыҟало аҩыза аҭыԥқәа ыҟоуп, нас ари атрубақәа ахьыҵоуҵаша аҭыԥқәа ыҟоуп, адренажқәа ҟаҵатәуп, убри нахыс зегьы ирмазеины аныҟало акатран ықәырҵоит. Аҳәынҭқарра ахь аҳәара ҟаҳҵан, даараӡа иҳадгылан, иҳацхраан, абас аусурақәа еиҿаҳкаауеит ақыҭаҿы. Дранда ақыҭа ахада Оҭар Елерџьа иажәақәа рыла, амҩаҿы ицо аусурақәа зегь хыркәшахоит мчыбжьык аҩныҵҟа. Имам Шамиль имҩаҿы акаҭран ақәҵара иабзоураны ашкол хәыҷқәеи амашьынаныҟәцаҩцәеи анхацәеи рҭагылазаашьа акыр иманшәалахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.